Sa mga pangenot na bareta, kadagatan kan Milagros Masbate positibo sa red tide, BFAR may patanid sa publiko. Sibilyan na subot ng laban sa sarong barangay checkpoint sa Piuduran, gadan kan mabadil kan mismong punong barangay sa lugar. Duwang driver nin truck gadan sa insidente nin pambabadil sa Camarines Sur. Mga driver nin pampublikong lunadan sa Bakakay, agrangay ang presensya nin kolorum na mga lunadan sa Banwaan. Asin aramon ang magiging tayakan panahon sa weekend. Maray na hapon, Biyernes, Enero 13, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Uragon Legazpi. Kadagatan kan Milagros Masbate positibo sa red tide. BFAR nagpatanid dapit sa pagkonsumo kan produktong dagat gikan sa nasabing banwaan. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Tigpatanidan kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ang publiko na likayan na muna ang pagkonsumo, pagkuha asin pagpabakalin mga lamang dagat, siring kan urabang, shellfish asin asetes na makukuha sa Milagros Masbate. Sigun sa BFAR Bicol, matapos kan mga pag-eksamin na ginibo kan sa indang ahensya sa nasambit na kadagatan, nagluluwas na positibo ini sa paralytic shellfish poison o red tide. Enero 10 kan tulos man na magpaluwas din abiso ang opisina. While twice a month naman po duman sa areas na negative for red tide. So, ang result kayan, pinapaluwas to sa paagi ka mga shellfish bulletin na tulos na ibinabato ta po sa mga affected local government units. So, sila po ang nag-disseminate na din po kang information sa mga public markets and sa mga barangay. Delikadong maray sa salud kan tawo ang epekto kan red tide toxins. Kung aksidenteng makakaunda kay ni, importante nanggad na makapakonsulta sa espesyalista. So, kung duman naman po sa mga areas na ligtas pong kakanon ang mga nasambitan, and kung sa palagay ninda naghumali yan sa other areas, ihapot sana po itong area of origin o kaya hanapon ang mga dokumento kagaya po kang auxiliary invoice and itong local transport permit. Paglilinaw kan BFAR, ligtas man kaunon ang ibang lamang dagat, arog kan mga sira, buyod asin kasag, alagad mas maray man giraray, nalinigan ining maray antes lutuon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, La Arnie Miranda. Sibilyan na subot ng laban sa barangay checkpoint sa Piuduran, gadan kan mabadil kan mismong punong barangay sa lugar. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Personal na pigsumitir ni punong barangay Nilo Soria kang barangay Kuyaw-Yaw Piuduran Albay ang saiyang sa diri sa ipatura kang Piuduran Municipal Police Station matapos na mabadilgadan si Resty Ribadavia residente kang barangay Agul parehong Banwaan pasado alas 8 nimbangi kasudma. Istorya kang barangay tanod na si Roderick Moron, mantang nasa lamayang kaiba si punong barangay Soria. Nakaresibi ning apodang opisyal na subot nagpaputok ning badil si Ribadavia sa barangay Agul. Natulos man na duminulag, lunad kan sa iyang tricycle. Bilang pakikipagtabangan na madakop si Ribadavia, tulos man dang naglatag ning checkpoint ang barangay Kuyaw-Yaw. Makalis ang pirang minuto na para man subot sa nasabing checkpoint si Ribadavia. Alagad imbes na matuninong ang pagsumiter kang sayang sa diri, buminulnot subot si Ribadavia ning badil alagad na inutan ining mabadil kang nasabing opisyal. Na-flashlight tanong sarong tanod na, may badil, may badil. Sabi niya, may badil, may badil. Di, pagkasabi sa to ni may badil, sabi ni Kap, pumundo ka. Binangga niya sa barikada. Pagbangga niya sa barikada, nakita na may kinuang badil, pinutukan Kap. Sa impormasyon kang Piuduran MPS, sarong tama ning bala sa payo ang tulos na ikinagada ni Rivadavia. Nakuaman sa posisyon kay ni ang kalibre 38 badil na kargado ning 5 bala. Mantang ipigtaumang kampunong barangay ang ginamit na kalibre 45 badil.
So nagagad po siya kitabang duman ki Kapitan Surya na kung pwede maglaag ki barricade para ma-flag down ini si Risty Rivadavia. So duman na po nangyari. So pagkabadil niya duman sa biktima. Saro man lang po na tama kan biktima, bali sa walang parte kan niya payo. Sa pakikipag-ulay kang news team sa personang nagpaabuting sumbong sa opisyal, mantang nagpapaingalo da siya sa laugan sa indang harong. Uminabot da si Rivadavia asin tuyong tinumbang sa iyang motorsiklo. Kan pagluwas na subuot, pinaputukan na siya ning badil ni Rivadavia. Maswerte da siya tinamaan kaya tulos da siya naghagad ding asistensya. Aminado man ini, haloy nang may dagit sa iya si Rivadavia asin may pagpapatakot da siyang nare-receive gikan kay Rivadavia. Dito ako sa shop, abang wala ako pigagibo, nag-agi sa tricycle niya, siya sa driver. Pig-akma niya ako na, so parang style na babarilin, pero daliri. Nasa duyan ako. Pinabayaan ko siya, pinabayaan ko na. Binuhay ko sa flashlight niya, nagluwan ako sa pintuan, amo to sa pagbadil sa akin. Hindi sana ako naigo. Sa presente, padagos pang pinagigibong investigasyon kang Soko asin Piudoran MPS. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Municipal Most Wanted Person sa Bato, Catanduanes nadakop na. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Dagos nang napasakamot kan otoridad ang rank 1 Municipal Most Wanted Person sa Bato, Catanduanes na haros sarong taon man na nagtago sa otoridad matapos ka nakomitir ka ining krimen taong 2021. Naarestar ang 49 anyos sa si alias Dansoy para tindanin sira residente kan Barangay Batalay parang Banwaan kan Bato Municipal Police Station alas 7 nin banggi kan Enero 10. Sigun sa tagapagtaram kan Bato Municipal Police Station, kasong parasite ang kinakampang kan sospek matapos na magadan ka inian sa diring ina na pigporbaran subuot kan sospek na habunan. Ang kaso po niya is parasite, so wala po itong bail. Talagang makukulong po siya habang dinidinig po ang kanyang kaso. Dugang pa kan hepatura, saro sa pigtutok-dong motibo sa krimen ang pagkakaigwan ng selos kan sospek sa iyang mga tugang. Actually, wala po siyang binibigay na statement kung paano niya pinatay yung nanay niya. Pero base po sa medical legal din po sa result, may po siya yun, asphyxia. Ibig sabihin po, baka po sinakal kasi hindi nakahinga. At at the same time may tama din po yung biktima sa ulo. Sa ngunyan, nasa kustodiyan na kan hepatura ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Kaso nin COVID-19 sa Bicol, padagos ang pagbaba sigun sa DOH. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Sa pinakauring datos na ipigpaluwas kan Department of Health Bicol, 43 ang panibagong tinamaan ng COVID-19 sa reyon sa primerong simana kan taon. Naitala inipon kan Enero 1 sundo Enero 7. Pinakahalangkaw na tinamaan ng COVID-19 ang probinsya ng Camarines Sur na may 17 kaso. Sinundan ni kan Albay na may 13 panibagong kaso ng COVID-19. Anom sa probinsya ng Sorsogon, 3 sa Catanduanes, pigduwa sa probinsya ng Masbate asin Camarines Norte. Hibaba ini kumpara ka nakaaging Disyembre 25 sundo Disyembre 31 ka nakaaging taon na uminabot sa 57 ang tinamaan kan helang. Mientras tanto, 130 individual naman ang nakarecover sa helang, 27 sa Camarines Sur, 18 sa syudad ni Naga, 10 sa Sorsogon, 4 sa Catanduanes, asin may saro man na nakarecover gikan sa Masbate. Mantang 5 naman ang binawian in buhay na ana sa syudad ni Naga. Sa padagos na pigigibong bakunahan kan DOH Bicol, nadugangan ka nakaaging simana ni 255 ang nagpabakuna. Sa presente, total na 3,629,235 na ang fully vaccinated sa reyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laarni Miranda. Duwang driver nin truck gadan sa insidente nin pambabadil sa Camarines Sur. Asin paguuran lauman sundo sa weekend sigun sa Pag-asa. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik-an ako Bicol Online TV. Duwang driver ng truck gadan sa pambabadil sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dead on the spot ang 40 anyos na si Kirby Amardeser matapos na pagbabadilong kandai pa nabibistong mga kagibo. Pasado alas 8 ng bangikang Enero 11 sa Maharlika Highway, Sitio Lagatik, Barangay Taysan, Sipokot, Camarines Sur. Sa investigasyon kan Sipokot Municipal Police Station, para mientras na pinarada ni Amardeser ang sayang pigmamanehong truck nga ni magpurupahingalo. Alagad basang nasa nang binuksang kan sospek ang pintuan kan truck asin pinagbabadil ang biktima. Siyang helper, sir. Helper niya naman sa may nakadlukso, nakadulag. Sabi kahit itong bainante, kahit itong mayo man asin ng aram na dahilan, dahil nagpapahingalo malang sinda, kan mangyari ito, bigla binukasan. So mayo sindang aram na motibo, sir, para gibuhon ito sa inda. Nadamay man sa pambabadil ang driver kan sa rupang truck na napaagi man sa nakuta sa lugar kang pinangyarihan. Binisto ang biktima na si Saturnino Cruz Jr., 32 anyos, asin residente kang San Andres, Catanduanes. Tama ning bala sa payo ang tulos naman na ikinagada ni Cruz, mantang maswerte naman na nakadulag ang pahinante na Amardeser. Saturnino Cruz Jr., habang minamaniho niya ini yung sayang freezer elf van, pag-agi niya naman sa lugar, aksidenteng, tinamaan siya ng bala. Sa presente, padagos pang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa kung sisay, asin kung ano ang motibo sa pambabadil. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Driver nin pampublikong lunadan sa Bakakay Albay, agrangay ang presensya kan mga kolorom na bihikulo. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Bako patas para sa Presidente Confederated Bakakay Tricycle Operators and Drivers Association na legal sindang nagkakayod, alagad malaya man na nakakaoperar ang mga kolorom na tricycle sa saindang banwaan. Sigun kay Alba Palibino, haloy ng pasakit sa mga pag-iriban niya sa pagkayod ang presensya kan mga kolorom na tricycle. Pigtutukdo kaya ninday ning rason sa pagluyak ang saindang pagdrodalhensya. Haloy yung kung nasindang tinawrong kayang, na yan talagang bawal talaga yan. Ang problema, harap-harapan kaming ninda. So mga talagang may prangkisa, iyon yung paradame. Ang paradaman nila sa atubangan. Kaya, insultong personal na yan sa muya.
Ngani tawan kasimbagan ang mga arag-arag kan organisasyon, kasubagong aga, nagkaigbonin pag-urolay ang LGU Bakakay, LTO Tabaco asin ang nasabing organisasyon. Sigo naman kay Bakakay Municipal Vice Mayor Edsel Belieza, nasasabotan niya ang lado ni Napalibino. Alagad, bako kasimbagan ang plano kan grupo na magkaigwan ng transport strike. Huli tadakula ang magiging epekto kay ini sa mga commuter, arog sa mga estudyante asin mga nag-ooropisina. Napagibutulos ako sa sekretary ko. Nagibuhi doon niya ako kay Sorat, address sa LTO, personal kong dadakon duman. Kaya po, nakadigdiputulos sa LTO na maiwasan ko ang mga mangyaring strike. Nakulang akong pasalamat na saro lang na sa LTO, automatic yung action talaga. Sa ibong kaini, asigurasyon kan Vice Alkalde na igwasin ang pinagigibong lakdang kontra sa mga kolorom drivers. Siring kan pagdakop sa mga iligalista na masupaiguton paninda sa tabang kan iba pang ahensyas kan gobyerno. Alam mo, pinaka-general ko niya kung itong roliving ko niya, magkakaikwasin na ng operation niya ng mag-courtesy call sa Chief of Police Rio para aramin da. Sabi ni Presidente Casubago na dahil tutuloy ang strike. Na pagdakay si Daki, maray na resulta. Ang Bakakay PNP, suportado man ang LGU Bakakay. Pagsisyerto ni Police Major Ervin Belieza, mas magiging tutok pasinda sa pagdakop kan mga kolorom drivers. Mas papahiguton ta pa kung anong mga implementation tang pwede pang i-implement. Tanganing ining complaint kan sa toyang mga kaiba sa TODA na sinda ang lehitimo na nagbabayad, nagtatao ki buwis, ki prangkisa digdi sa Bakakay is matugunan ta sa indang reklamo po. Nagsayuman naman na maghampang pa sa kamera ang LTO. Alagad, asigurasyon kan opisina na igwasin ng pigigibong solusyon sa problema kan organisasyon. Mientras tanto, in kaso na dai matawan kasimbagan ang pangapodan kan Federated Bakakay Tricycle Operators and Drivers Association, desidido ang grupo na sa Enero 16 sundo 17, masikad nanggad ang transport strike. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Paguuran, lauman sundo sa weekend sigun sa Pag-asa. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Pasakit para sa Pamayokan Rawis Elementary School na si Gloria Abadesa ang day na sanang untok na pag-uuran. Imbes na kaya na day na sinda magsuspender nin klase kasubagong aga, napirita na sana siya huli sa pagbabaha sa laogan sa idang eskwelahan. May nagkapiraman da ang mga estudyante na nabuyo sa pagklase, alagad pinaulit na sana ninda. 4 na classrooms man ang sa indang paramientras na pigsara huli talay na ugna nin tubig uran. Bali po, dipisil po sa parte may kasingani po sakripisyado. Halos pa sana kaming mga school personnel imbis magbarakal kaming bago may footwear. Ang footwear mingon yan is botas, digi sa school. Kasi po, syempre likay din kami sa helang na leptospirosis. Sigon sa Pag-asa, ang namamate ang pag-uuran ngunya na aldaw, epekto kan low pressure area o LPA asin kan hanging amihan. Posibleng mamatean ang siring nakamugta kanin panahon sundo sa aga. Alagad sa Domingo, lauman na ang maray na panahon. Bagong alas 10 ning aga, itong binabantayan tang low pressure area, base sa available data kang Pag-asa ay nasa 85 km east ng Hinatuan, Surigao del Sur na, 8.5 degrees north, 127.1 degrees east. So, ining LPA na ni ang nagdadara sa tuya kang cloudy skies from scattered to widespread rain showers and thunderstorms. May nakabandera pang gale warning, kaya pigbabawal pa ang paglawod urog na kan saradit na lunadang pandagat. Sa mga kababayan ta na lalo na kung ang lokasyon kang harong nindo ay harani sa mga landslide prone areas na pag-arog po kani ang 24-hour local weather forecast ay cloudy with scattered to widespread rains. Asahan niyo po na buong aldaw, mauran talaga. Hibaba man ang tsansa na mabilog na bagyo ang LPA na pigbabantayan kan Pag-asa. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak, Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!